Tena zaidi. Asante sana. Fredrick Mutiso, ũkambĩa pamoja pamoja. Karibu sana moda mpaka mwisho. Mũndũ Mikasa Josiah, ũkambĩa nthĩnĩ wa mitambo kabisa. Steve Ongene, ũkambĩa ndani kabisa. Alex Junior, ũkambĩa very much present. Karibu sana mũndũ wĩ mada kana Yorobo mwene kũmova shada ngalĩko ĩno. Sami wa Mirera Naivasha, ũkambĩa nthĩnĩ kabisa. Josephine Mutindi, ũkambĩa ngamba nĩ kyalĩlĩmbana. Mũndũ wĩ Tito Mutua, ũkambĩa karibu sana mũndũ wĩ mada. Mada ndiye sio chonjo? Kabisa, kabisa. Wĩ kabisa? Yeah. Uwa matuku asu? Ti mathũku. Ũtwĩ ata? Pia naweza. Kũmova shada? Kabisa. Ng'anango. Tangite. Yorobo. Kabisa. Ai, tangite. Yeah. Tangite no. Kabisa, kabisa. Kwani ngite ya sawa? Final. Final. Yeah. Chothe, chothe. Awaita nusu. Okay, yeah, yeah. Madam, sawa, nĩ kazi ngalĩko ĩno. Yeah. Ĩsyĩtwa yaku ya kĩvandĩ nĩ yĩva? Nĩtawa Amos, Amos Mambo. Amos Mambo? Yeah. Ya kĩvandĩ? Eh. Mambo. Na mũsyĩ nĩ va? Kwitũ nĩ Makueni. Emali. Makueni va? Yeah. Emali. Ĩĩ. Ũtũi wĩtawa ata? Kwa Ndeke. Kwa Ndeke. Kwĩtawa Tũtine. Tu? Tũtine. Kwani kuoneka? Ve syĩndũ ingĩ sya mĩaku, syĩtawa ta ino nduti. Nduti ii sya ũtuta, nĩsyo sya mĩaku. Ndwona nduti, syĩtawa ta ũtũti, wĩtawa ũtũti kana wĩtawa ta? Nduti. Yeah, nduti. Ĩĩ. Wĩtawa ũtũti ũla yu. Ila nduti syĩtawa ta? Twatuta syo. Yeah, syĩ mbingĩ ku. Wethĩa kwenyu kwĩtwa? Tũtine. Nũndũ wa ũtuti. Yeah. Ethĩie vaĩtwa ũu. Yes. Yeah. Lakini wĩ masyĩtwa maingĩ? Nĩ maingĩ. Yorobo ĩjo? Isu nĩ siri. Kũmova shada? Isu nĩ siri. Ng'anango. Ĩvinda yonthe ndũkawete siri yaku, yu ndũthũkũma. Kũmova shada ningĩ ti va shada ntwĩsĩ nĩkyo. Yu ta wasya vaya ũlũngitũ. Yeah, tyo vove shada. Ĩ, vati vove. Shada ti mwakonĩ. Yeah. Kwathũkũmie mwako. Nĩnthũkũmĩte, si ndio? Yeah, nĩnthũkũmĩte mwako kabisa. Ũkethĩwa shada teno no wove. Nĩnthũkũmĩte. Ĩ, nĩnthũkũmĩte mũno. Ve syĩndũ imwe, ve syĩndũ imwe. Ve koloka. Yeah, nĩw'o. Wĩthĩe vambati wa ngolo vengĩ. Ĩ, ũnokekea syĩndũ ingĩ syĩtawa trapper. Vai kĩndũ ndesĩ isu. Trapper, ii wambaa, wambĩte na nini, na columns kũu. Vai kĩndũ ndesĩ, isu nĩnĩsĩ. Nũndũ wĩthĩaa, isu no challenge sya maisha. Kũu shada nĩyo ĩsu. Aiye. Eka kĩla mũndũ, nĩ kũmova shada, kĩla mũndũ aile kuelewa kivyake. Ĩ? Kana kũmova we yu, we waile kuelewa nĩ isu. Ve ũngĩ kuelewa ũndũ ũngĩ, ve ũngĩ ũngĩ. So, ndwaile ku differentiate. Yeah, it's no time. It's no time. Ningĩ ti mada, mada ũko ve mũndũ mũkamba ũtesĩ mada ĩmo. Tu mada. No kũmomba. Yeah, of course, yeah. Nĩmevalo momba. No, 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 no. Isu nĩ bado nĩ siri ya wĩa. Aiye, whatever. Ndwaile, ĩthukĩĩsye. Ndwaile. Ndwaona mashambi kũmomba mada. Tu. Ndwaile. Ndwaile ũweta siri yaku ndũthũkũmaa ya wĩa. Aiye. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Mada ngũkũlya, yeah, pe kũmba mada. Mada nĩ elĩ ũkamba. Mada. Cha. Yeah. Lakini nĩ kĩko. Ehe. Kĩko kĩkĩwa. Kĩũmba mada. Ai. Ai, ma. Oh, those are terms, eh? Huh? Those are just, isu nĩ terms. Lakini vai kĩko kĩũmba mada. Isu nĩ terms sya ũtũmĩa nũndũ wa business, nũndũ wa wĩa waku. Kĩbiashara nĩ yaku. Biashara nĩ yaku. Mada walikile wathini ata? Music nalikĩte. Kwĩana kwaku, kũsoma. Mbee, twesĩle ũlika wathini. Kwa iliata. Music yo, vinya nĩngĩ ndityo nasomie o naemelwa vala naemelilwe. From there, no more, ũsoma no va primary? Nasomeie o vala nasyaĩwe, novo nasomeie. Primary ovu, ovu. Kove Tũtine primary? Pe primary na secondary. Ĩĩ. Nauma ovu na secondary, na naumia vala naumĩie. Aha. From there noka Nairobi. Ĩĩ. Yeah. Ilovi ũkĩte ũmanthi, kana ũkĩte kwĩka? Ilovi nye ndiuma mũsyĩ ndiũka Ilovi. Nĩnaendaa wĩa wa kũna ngitaa sana mũno. Ndiuma nĩnokĩte. Nĩnamĩsĩ, no nĩĩsĩ kiasi, but nĩendaa kabisa nũko nĩmanthe ya ngitaa. Nĩthe nĩmanthe. Vaingwa wĩa ũngĩ nendaa. Vaingwa wĩa ũngĩ. Target yakwa ndyaĩ. Sisi ũkĩte Ilovi na ũkũũ wĩana? Naĩ myaka yĩana? Naĩ va seven, naĩ 18 vandũ, this 18, 19 vandũ. Ko already wĩ na kĩvandĩ? Yes, ndio, naĩ na kĩvandĩ. Yuma mũsyĩ? Yuma mũsyĩ. Kwoou lakini wĩ sure wĩ ũla ngwenda? Wĩ ũla ngwenda. Naĩ na clue. Naĩ na clue yaw'o. Ya, naĩ na clue. Nĩneesĩ ngitaa kidogo. Yu nĩ kamandĩko ka ũvundĩsya ngitaa, kana ĩ kanisa, kana ĩ kwaya? Nĩ kanisa, o kwaya, nĩ kanisa mũno mũno. Nakũlya mambo eva? Eh? Maikũlya mambo eva. Yeah, nĩ kanisa, kanisa ninyie nakũnangaa mũno, nakũnaa ngitaa. O ĩla nĩsĩ, o vu bado, ĩtawa JNCA. JNCA Tũtine, nakũnaa ngitaa. Lakini ĩngĩ ndyasya ti ũndũ mũthũku. Nekala ovu namanya, namanya, o kĩla neesĩ mũndũ akũnaa. Ndwĩsa kwĩka beyond kĩla wĩsĩ ĩvinda yonthe. Ona ũketha wĩsĩ ata, ndwĩsa kwĩka. Ĩĩ, nakũna o kĩla nĩsĩ. Yeah. Waumĩla, woka Kanairo. Nooka vaa. Nathũkũma kambuninĩ, nalimbie lika kambuni, nathũkũma ngo bandi, bandi, nalika kambuninĩ ũngĩ nathũkũma wa mathangũ, tweka recycling ya mathangũ. Ama moko mathangũ. Ĩĩ, yeah, nĩnthũkũmĩte recycling, ndi operate machine. Ĩĩ. Yeah. Twĩ recycle mathangũ, twamina, ai, ũsu waema. Nylon. Nylons, yes, imwe ve kĩmwe kĩetawa LD na HD. Low density, high density. Ĩĩ. Wĩtha nĩ nũvathũkanĩtye u syonthe. Low density nĩ nũ, high density nĩ nũ. Isu syonthe nĩ equality. Ya, isu nathũkũma vu, isu waema. Nathi nathũkũma ũngĩ wĩ vu, ndĩsĩ wetawa company famous sana, HDL. Yeah. Vau nathũkũmaa kĩndũ kĩtawa, ndĩsĩ yetawa piecework kana kĩetawa kyaũ. No nthũkũmĩte piecework. Nthũkũmĩte bado. Wanengwa. Wathũkũma, ya, ya, we, ũsu waema. Ai, alika mbandinĩ nye. Wow. Mbandi ya mbee kũthũkũma, nĩnthũkũmĩtwe mbandi o nini, nathũkũmaa mbandi ila syoko ĩvindanĩ. But nĩ syokomana na. Yuzi mwaka wĩva? Wai 08. 08. Yeah. 08 ya vandũ vu. 08, 09. Yeah. Wathũkũma mbandi syene? Nathũkũma mbandi ya mbee. Nathũkũmie mbandi kuma 08 vau vau, o mbandi o inini o mtaani, mtaani. 08, 9, vau nĩw'o naendie nathũkũma, nalikile ya Soi, Nzaũĩ. Nzaũĩ Boys. Inye nakũna rhythm. Rhythm guitar. Wathũkũmaa na kwa ya Soi? Na i, so, inyuĩ mũkumanga kathiwoi? Hapana. Kiu ndivo, no, no, no. Hapana. Niki na wewe mũthũkũmi wake. Nakwĩa kũna ndũ wewe. Wewe wĩ mũsalanĩ, ka wĩ mbesanĩ. Lakini ĩvandeine. Ĩvandeine. Lakini nye akũna nenge. Akwĩa kũna rhythm. Lakini boss is always right. Right. Tiwo, but nye ĩvinda yu ndyaĩvo. Nethĩie puse ngwa ivu, nethĩie uma. Akile ndilika nake nĩwe umie. Vau nathũkũmaa na Mbuzi ungu 08. Nathũkũmaa na Ndaũnĩ. Marehemu Kamocho. Kamocho. Nĩwe wainaa na mwana ũsu. Ndikũna rhythm. Mwana ũngĩ twa Tsomba, akũna rhythm. Na ivaa Kamocho. Komo akalangile o maisha na Kamocho. Mpaka ya Soi. Nĩ bado nthũkũmĩte. Wavanga nyamũ nene mwathĩla nĩ yeva. No, isu, nainumia, nũndũ no mwana waku nĩngĩ na mwekala, nĩkwatĩa Kamocho mwekala nake. Nĩw'o, nĩtwekalile mũno. Twekalĩte mũno Soweto ĩno, na aũme angĩ metawa Kĩthandũli, angĩ metawa Mũsitalĩ. Mwana ũngĩ wĩtawa Mũlinge Ndivao, ũũ wetiwe. Twĩkalĩte amo kabisa. But yu ayũka kwina mbathi isu, na ĩnaumie nye. Twekala nathũkũma nye, nathũkũma mbandi isu, mwaka na ũngĩ. Yeah, nauma. Nauma mbandinĩ isu, mwaka wa 2010 vandũ, ũyu. Wathũka? Nathũka. Nathũka, nĩw'o nalikile Ndalani. Yeah. Wavusi ũmwe na mwathũkũma nake, yu nĩwambĩĩsye mbandinĩ, waethĩa na ũshika. Yeah, ethĩa na ũshika. Nalika Ndalani na ũvu. Isu mũthũkũma na Maima kana kũthũkũma na? Vau twĩ vau yu. Yeah, mpaka Ima? Ah, hapana. Ndiamwĩthĩa ũsu. Bado ũsu mbandi yake, ndia. Kwani wa Maima yanzia kwa vusi ũngu? Aivo. Ai, nĩwathũkũmaa vo, nũelewa. But wesa kwĩthĩa, ai, ndaĩvo ĩvinda yu. Nethĩie auma. Akwa mbandi no ũthũkũma o myei ta ĩtano, kana mwaka. Kana o mwaka. Kana o myei thanthatũ. Kana o myei, wĩthĩa yu ĩlika vu mũndũ ũsu e vau, na wauma. Nĩwondokie. Nĩwondokie. Yes. Na no wĩthĩa ata naendeea, kana athi o mbandinĩ ĩngĩ. Ndwĩsa kwasya kana ndaathũkũma vu. So, nethĩie aĩ o vu mbandinĩ. Na nyie na shift. Nalika nyie twaendesya mbandi ya Kaseka. Twapũũsya ungu nĩngĩ, twathũkũma ĩndĩ vu, twathũkũma o vo withi, o ĩvinda yĩla yaĩ vo. Nyie nooka nakinyũka ĩndĩ. Wathiwa? Nyie naseũvya mbandi yakwa. Yorobo? Yorobo. Mwaka wĩva? Waĩ mwaka wa 2013. Saizi wĩna mbesa. No, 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 no. We, kana kana masavota. Ah, no, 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 no. Kana tũla twalambelia ndaumia volume. No, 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 nĩtuma harambee tu nyie nekie harambee ya mbee. Cassette yakwa ya mbee nakũnĩte tene, ona andũ maimĩsĩ. Serious, vai mũndũ, ndisĩ kana andũ maimĩsĩ. Nakũnĩte 2013. Wathi ndimanya weetawa kyaũ, wovue, no nĩwĩsĩ, but si ovu yĩsĩkĩe. Ũsu waema kũhit, nalika vo ĩngĩ, nekũna volume 2. Yeetawa Mada. Kĩĩ nĩ kĩĩko nĩyo ĩsu. Ĩsu maũndũ wesa kwĩtha at least better. Yeah. Wakũna. Maisha mavĩndũka. At least maisha ma change. Yes. Yeah. Pekwata. Nasonga na band, ningĩ tyo, akwa ũkĩtwa wasyaĩa, o kũsyaĩa, o cassette. Ĩsu volume kyaũ ya tata ũkumĩlya va mũtani? Nĩ two. Two. Volume 2. Ĩsu andũ maasya nĩyo one, but ĩsu nĩ two. One nĩ ya tene, ndĩsĩkĩe. Yeah, ĩsu nĩ two. Nakũna three, wathi wĩtawa Arusi. Ya Mada. Arusi ya Mada. Nakũna four, wathi wĩtawa Ĩsaa ya Kũvokea. Mercy. Gwe, si volume 4. Mami Mbingũĩe. Mami Mbingũĩe. Nauma ndanzi. Nakũna volume 5 wathi wĩtawa Umo wa Ngoma. Volume 6, nĩyo yĩ Mũsyĩ wa Kĩumo. Nakũna volume 7, wathi wĩtawa, ũngĩ na wĩ audio, Ngewa sya Kwĩw'a. Na ve cassette nakũnie latest, kuna just a week, ketawa Ĩmũsakwa Ĩvyũ. Latest ĩno yaku? Latest. Just a week. Vai mũndũ Mũsakwa yĩ mũvyũ ĩ. Vai kĩndũ, vai mũndũ ũkongete. Nathukĩsya latest ĩno na ve ũkongiwe va. Hapana, vaingwa. Vatingwa. Kabisa. Hakuna, hakuna. Ĩmũsakwa Ĩvyũ, nĩyo latest. No feeling yaku. No feeling. But nĩwĩsĩ andũ nĩ tofauti. Akwa andũ maelewa tofauti. Ningĩ nũnumisye mbathi syana kwani? Nakũniwe mbathi itatũ. Lakini wambole jojo. We, ũmwe wĩtawa Ĩmũsakwa Ĩvyũ. Ũngĩ wĩtawa Mwenda Ata. Na ũngĩ wĩtawa Mada twĩ ovo. Lakini Ĩmũsakwa Ĩvyũ. Ĩmũsakwa Ĩvyũ nĩyo yĩ mũtaani. But nyie nĩ o ndembea kũndũ ũmũnthĩ, o kũndũ nathi neew'a. But yu andũ maelewa different. But ndwaĩle kũelesya mũndũ kĩndĩnĩ meaning yaku. Ya, ĩndĩ wathi ũmaanisha ata, wathi ũmaanisha ata, ũmaanisha ata. Nĩyo kuo kũndũ nĩyo na kĩla mũndũ nĩ fasihi. Nĩyo ĩmali nye. Ũmũnthĩ ũno. Wambia wĩ mathikonĩ. Nĩ mathikonĩ, mathikonĩ vandũ era ndundune vau. Ndundune kĩsaanĩ vau, me mali vau. Nĩ mathikonĩ vau. Ovu. Ũta kwa ngũtũ. Ya. Nĩ mathikonĩ vau. Na wethĩa ngalĩko ĩsu. O, wĩ mali, mali, ĩndĩ wathi ũsu meaning ĩ. Yu nũtinde ũfafanũlĩa kĩla mũndũ. Nũtinde ũkwatĩanĩa kĩla mũndũ. Kĩla waũkũlya kĩĩ, ũũ nũthekete, aũkũlĩtye kĩĩ, ew'ĩte mũyo. At least, wĩmanya ũsu aeleetwe ũndũ ũngĩ. Eka kĩla mũndũ ekale atĩ, ekĩte follow up. Amanye meaning ya wathi ũũ nĩ meo. But namenya no music. Nũndũ nyie nao kĩla kĩndũ ete kũ, kĩ kyathĩ kĩu. Nĩ kyathĩ kya mathiko. Ĩĩ, na twamina. Yes. Ndinamanya ĩndĩ katũtiele vu mũndũ ekale ekĩte search, research, yeah. Tũkĩva, ve kĩndũ mashabiki mekwenda ũmanya mũno. Kuhusu kyathĩ kya Yasoi. Kĩnailye ata? Kĩla kĩnaĩ Green Joint. Yes. Kyathĩ kyu ĩ. Kĩla shabiki ũtanya mwene, no ngwenda ũmanya ũtheu wa kyathĩ kyu. Okay. Okay, kyathĩ kyu details ila nĩ nasyo no nguvĩ. Mpaka ũkethĩa ona ũmũnthĩ Kĩteta nũngũnĩie, Kĩteta Sisters. Yeah. Ambĩa kĩka ndũmĩtia mwana ũsu. Tũke tũelesye ĩmwe. Nĩ kyaũ kĩla kĩnaendeie kyathĩnĩ? Nyie, nĩsĩ, ve kĩndũ naũtavya vu ĩtina. Nakwĩa ndwĩsa kwĩka beyond your ũmanyi waku, ndwĩsa ĩka, ndwĩvĩtũka. No wĩthe wĩ ndeleva, nakwa nĩ ndeleva. No wĩthe no ũtwae mboki, nakwa ndĩtwaa mboki, na twĩ mateleva. Kwa kuvĩ na ũndũ neena kĩndũ ũtakĩsĩ. Kana ũte na kĩw'a. Ndakĩkinya. Nakwa ngewa sya kwĩw'a. Ndivatasyo, ngewa sya kwĩw'a. Lakini ndaĩvo kyathĩnĩ. Nĩnaumie vu nyũmba, naendie vu kyathĩnĩ saa 6. Nalikile vu saa 6. Kĩla nyie yu kĩla nĩsĩ. Eka na syĩndũ ii syandĩkwa, ii syandĩkwa nyie ndiasya nĩ sya ũw'o kana nĩ sya ũvũngũ, but nyie neena kĩla nĩsĩ yu on my side. Navikĩte vu saa 6. Saa 6 sya ũtukũ. Navika saa 6 nĩneethĩie ũ, neethĩa mbandi ĩendeeye. Neethĩa ũ, neethĩa ũla wailyĩ vaa ĩ kĩsekinĩ. Andũ ala maĩ kĩsekinĩ. Ala maĩ mũmo nao. Mũmo nĩneethĩie, ya, mũmo neethĩie andũ ndesĩ. Nekĩte jamba. Jamba nekunĩkĩlye unye. Na andũ me mũmo nesĩ kwĩtha maina nĩmanya. Nakwa nũndũ aim yakwa ĩ, ndwĩsĩ nakũna flashback, mwana ũyũ nthũkũmĩte nake. Na nakũna visa, wetha wamba ũkwata ũsu ũmwe, kũkoma vaya seli, ũkeew'a woo ũsu. Tio mũndũ wĩ wovetwe kana wĩ seli maisha nini ĩvinda yasa. Ve kaũ. Nyie Mwangoni, andũ asu maĩ Mwangoni, vai mũndũ waanimanya. Nekĩte ngovia. Navika Mwangoni naumya mbesa. Naumisye silingi 150. Naĩva. Naĩvie Mwangoni. Na naĩva nalika nthĩnĩ. Ndyaenda ũmanya asu me Mwangoni nao. Nalika nthĩnĩ nĩw'o naendie direct. Nathi namantha o vandũ nekala. Andũ ala nekalile namo vu ũla wĩ vakuvĩ aĩ Kĩsekinĩ. Ũngĩ aĩ Kaumoni, nasisya vu next vaĩ Mathukĩ Sisters, nasisya vu mwana ũngĩ twa Kyalo. Yes. Side ĩngĩ vaĩ Kawethei, ailyĩ na andũ angĩ vu ũu ndamesĩ, au Kavisoni, whatever. Ana muziki angĩ mailye side ĩĩ angĩ. Na nĩwĩsĩ no ndatĩka ya mbee, within 5 minutes yu. Okay. No yutwile pano. Akwa nĩngwĩsĩ na nũmbĩsĩ. Mũndũ akoka vaa, akasenda ũmũkũna visa. Ndwĩsĩ akasya nũlea visa. Na mũndũ ũũ nũmwĩsĩ. Kwanza na niĩ kala ndisyaile vandũ vano, nona ndisyaĩ nĩ madam waĩ nake opposite. Madam ũsu akyai, kwa kũna visa, atũkũnie ũndũ kadhaa. Ndisyaĩ madam ũsu waĩ na Kawethei. O visa no ĩla, akũna o visa. O kũna visa ũu. Ĩsi nyie ndisĩ, ti ya visa ĩsu yaĩ na intention kana kyaũ. O ũu tu. We nĩwĩsĩ nekala vu kĩvĩlanĩ, nekalangile nũu napĩndũkie nakũlya, ndi, kwani ameosa mbesa nao? Napĩndũkie nakũlya, ũkaumoni. Namũkũlilye nyie, anũ me Mwangoni mekũsa mbesa. Aiye, madam ũngĩ tawa Lebesta. Kaumoni Sisters. Ĩĩ. Anũ me Mwangoni meosa mbesa nao ĩndĩ. Ambĩa, we ndesĩ, namwĩa, ĩ? Namwĩa, naĩva mbesa vaye. Wĩthĩa vena thĩna wa mbesa isu, nĩ mũndũ aya asoi, kana nĩ, nakwa mũvango wakwa nĩ mbesa ii naĩva vaa nĩsiũtethya mwana. Ĩĩ. Ĩ, vai mũndũ wamanya vu nookĩlile vu, within ndatĩka ta 5, nathi vae Mwangoni, nyie nĩnetisye mbesa ila naĩva nyie. Ĩĩ. Nyie ndiũkengana, nyie nĩnetisye. Nĩnaendie Mwangoni nasya, nĩnewe mbesa ila naĩva silingi 150. Ĩĩ. Leave about mbesa ila nĩkwĩte nũkĩte kumya. Ĩĩ. Ila nĩnetisye mbesa isu, madam ũsu, jamaa ũsu ambĩie mbesa ino, already nĩtilwe lisiti. Na kwa kũvĩndũ ĩso nĩ mani mbesa. Akũlya, namwĩa, nĩwe namũkũlya, we yu wĩsene ata na Yasoi? Yasoi. Ambĩa, ĩĩ. Vai ũndũ twĩsene. Madam ũyũ namũvĩndũkĩa, wĩsene ata na Nganya? Ambĩa, vai kĩndũ mesene. Namwĩa, okay, sawa ĩndĩ, nĩmwaema. Na ningĩ tu, vai na wasiwasi. Namwĩa, mbesa ii nĩũkĩte kumya nũndũ wa fulani. Yasoi. Nakũna visa, no nthũkũmĩte nake. Ĩĩ. Na vaingwa vandũ twaĩtha na grudge. Na Yasoi. Na Yasoi. Ĩĩ. Vatingwa, na naumie mbandinĩ yake peacefully, na imbandi ĩno ĩngĩ. Na ĩla vaendie nasie nĩthĩa, oh, no sawa, nũndũ receipt no ĩtililwe, vai haja nĩtindie kwĩka kwatĩĩa. Yu nakomokie namea, ah, nĩ sawa. Nalika nthĩnĩ nyie. Nalika nthĩnĩ, ndikundanga, nakundanga o kaindo kakwa vu kidogo. Palikile stage, Mũsomesa. Nĩwambie stage. Kasingano. Akũna, ũsu auma valika Kasaĩnĩ, Kasaĩnĩ auma nĩw'o valikile Karo. Kĩthendu. Kawethei ũsu. Na Karo auma nĩw'o nalikile stage. Nalika stage nakũnie wathi ũmwe. Just wathi ũmwe. Na wĩlika climax, stima wakatĩka. Saa isu nĩ saa syana? Saa isu nĩ saa 8. Stima wathi. Stima wathi nekalangile vu ovu stage o ndatĩka, nĩsĩ no kũla kũhold yu sie stima nũsyokaa. Ovu ndatĩka 5 kidogo. Ai, ethĩa stima ũndũ ĩsaũka. Nye nauma stage. Nauma stage nĩwĩsĩ naumie ovu nathi kwĩkala o kabenchi vandũ. Naĩ na kasingano ovu. Twĩkũlany'a ĩndĩ, andũ mekũlya generator yuma vai, kyaũ, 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 kyaũ. Nakũnĩa jamaa ũngĩ. Kwanza ũndũ nakũnie simũ, nakũnĩa jamaa ũngĩ o twĩsene. Ambĩa generator yake yĩ vaasa. Nye from that moment, nekalile o 2 minutes. Na naumaalũkĩla ovu, na dodge ovu, ovu. Ĩĩ. Nenũka. Ona mbesa ila nakuĩte nyie, ndyasyumya. Ĩĩ. Ona ila nookĩte ũkunda vu, ndyawa nyie, ndiũkengana. Kw'o. Nyie kĩla nyie nanyusaa nakilĩ ndwĩkala nthĩ naetewa sũva. Ona nĩsĩ no shabiki. Na ũyũ we nũ? Nĩ shabiki? Nĩ shabiki wa nthooie vaa, o jamaa ũngĩ etawa Mongela. Yeah. Na yu wĩsa kwĩthĩwa mbesa ila naivangĩte ũkaumya vaa. Nũndũ nasikya nethĩa, vaa ndinamanya kĩnthĩnĩ, vaa vai mũndũ wakyo, wa kanya na kĩndũ. Nyie nosa wa nza nyie. Wenũka. Aya, nũndũ target yakwa, kwaĩ Wednesday tiw'o? Target yakwa, Thursday ĩsu namũka recording. Recording. Nakwa recording naĩvĩte matukũ 11 mwei wa katano, nĩw'o naĩvĩte. Na kwethĩa kwĩna kyathĩ kya nyamũmina, nĩwĩsĩ nĩwokũna ndũngũnĩ ya recording, twatĩsya. Rhythm. Twatĩsya matukũ asu amina matanga nyake. Nekala ndĩĩsye. Natĩsya mpaka kyathĩ esomina. Nakwa nĩw'o ngũnĩa rhythm etha ndiambo record. Na nũndũ kwaĩ Wednesday yambĩe, nĩngũka ũnĩ, ti Wednesday ĩsu, okie Wednesday ĩsu. Kokuvĩ Thursday, ĩvange tũthiwa. Nũndũ wa Friday ĩsu twĩna wĩa wĩ Mombasa. Na mwene sawa. Nũndũ wa wola tonye nene, nathi nyũmba. Namũkie kwakya na studio na record nyũmba thi. Au nĩthi kyathĩ. So beyond kĩu yu na ũtavya, ndĩsĩ kĩndũ kĩngĩ. Ona ndi, ũkangu, ehe. Eka 5,000. No, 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 no. Yu twĩka atĩ? Eka 5,000 ĩ ya sijui watũmĩiwe. Nyie ndĩsĩ kana nĩwatũmĩiwe mbesa. Nũndũ wangũlya kĩndũ. Nũndũ ĩtata ĩ, nĩwawetie. 5,000. Ila sinesyo tũmwa ya soi. Yeah. Na Kawethia so confirm. Yeah. Masaa asu ile kĩlavu kĩu. Yeah. Ve mbesa mbee wa vau syaumiwe. Mbee wa va? Sitima wa 5,000. O vau, masaa asu wa Nyie nĩwĩsĩ ndiũka neethie mbesa ikyangiwe. Na ndĩsĩ nĩ siana. Kwoou issue ya mbesa ndĩsĩ, nyie ngakũlw'a ndĩsoweta. Ona ngethĩa vaumiwe mbesa siana. Nũndũ vata wakwa ndwaĩ mbesa, vata wakwa naĩ nĩ support. Ĩĩ. Vata wakwa waĩ na ndikũna ndi flashback. Mũndũ ũũ no nthũkũmĩte nake. Na nĩsĩ ũndũ vethĩaa ve pain. Kwoou issue ya mbesa ndĩsĩ syaumiwe siana. Ĩĩ. Na ndienda ũmanya nĩ siana. Na from there, na kĩla nakuĩte nokĩte kumya nakyo kyakyo nyũmba. Nĩngĩ nĩnenga ũyu. Nĩngũnenga yu. Na ndiene mũndũ. Yeah. Vailiu, nyie yu, ndĩsĩ mbesa ila syaumiwe vu siana, na ndĩsĩ atũmĩiwe siana. Ou tu. Ve mashabiki manakũlasya. After vau nĩvo wendie waumya wathi. Yeah. Na ve andũ maasya kana ve vandũ wethĩiwe ũinywa na andũ asu. Nao. Ala maĩ kyathĩnĩ kĩu. Yeah. Angĩ makasya, Madana ende umya wathi. Yeah. Na mbesa isu. Nĩw'o. Ũyo nakwĩa atanyika. Wapi wabukie tete? Yu ona ngakwony'a information yakwa va, ona ngakwony'a message wa simũnĩ. Studio naĩvĩte matukũ 11 mwei wa katano. Nĩw'o nabukĩte studio. Nĩw'o naĩvĩte. Na twaenda ũrekodi on Tuesday, on Friday. Vaingwa kĩndũ memory va. Na Friday wethĩa mũmina mekũna Kĩtui. Ĩĩ. Ndethaa na kasau. Ĩĩ. Friday, Saturday, Sunday. Ndanzi ya mwiso ya Sunday. Na Sunday isu, ambĩa, masyoka Monday, namwĩa tũrekodi Monday, ambĩa Monday vaitonyeka. Vaitonyeka nĩkĩ? Tũkauma Kĩtui tũnoete, namwĩa nĩ sawa. Twĩkĩei wa kelĩ. Twekĩa wa kelĩ. Twekĩa wa kelĩ, nyake nĩwe weetiwe. Ona? Ĩĩ. Twatĩĩsya wa kelĩ ũsu, nĩyatĩa ya kelĩ yu. Yatĩie ya Friday, yatĩa ya Tuesday. Ambĩa eka twambũmina kĩ. Twasonga wiki ũsu. Mpaka Friday yavika, wa Tuesday ĩla yatĩĩe, nĩyo twaendie mathikonĩ ma inyake. Twamina mathiko, twamũnenga wiki ũsu to wa matanga kwĩkala mũsyĩ. Ĩĩ, ambe ĩkala. Anekalile wiki ũsu ĩngĩ, ti wiki wa katatũ yu. Ĩĩ. Anokie wa katatũ this week. Ĩĩ. Okie wa katatũ this week. Ĩĩ. Oka wa katatũ, nĩw'o ndarekodie Thursday. Na ipite studio matukũ asu. Vatingwa, vayondo ngumĩla mbesanĩ. Ona ndi kĩndũ nĩsĩ, kili. Ona ndĩsĩ mbesa ila syoka kwasya weteigwe. Ehe. Sova syĩ kyaũ? Ũkwĩwa kana weteigwe. Isu ilĩ, ũla ũu etawa Mwongela. Ti ai nĩ mbesa isu. Nĩ Mwongela, etawa Mwongela. Yes. Etawa Mwongela, nĩ kameni etawa Mwongela, na ĩkaa vandũ etawa Mweinĩ. Ĩĩ. Nĩ kambest sana. But ndingwa kĩndũ kya mũndũ na ĩkale. Na ti ai nĩnetisye. Nyie ti ai nĩnetisye. Wakilye kwetwa. Nyie nakilye nekala nthĩ ũu. Nĩ shabiki. Kwĩkala nthĩ ũu. Naetwa newa nĩkũnenge nĩ kũsisya nethĩa nĩ, oh, nĩ mũnana wa kameni ndindaa nako. Nakwa mbesa ila nakuĩte syakwa na syakumya vau, ndyaumya. Ndyaumya. Wanũkasyo. Nenũkia syo. Na vu sitima wathi, ndyavekala. Nosiu, o wanza, mara hiyo. Nĩweka mbinĩtye, na ndiĩ mũndũ naya nĩnathi. Hakuna. Wakilye kwĩyosa. Na ndĩenda ũmanya ala matiwe vu naũ, kana vosa mbesa siana. Nyie yu beyond that, ndĩsĩ issue ĩngĩ. Noka ngũlye vaumiwe mbesa siana ndiũtavya. Ndikĩno nĩsĩ mbe wavu. Madam, eka tume vaa we ya Soi. Yeah. Wĩ mwini? Yeah. Ve mawũmũ ũmona ndanzinĩ yaku. Ota meva? Okay. Katambo babu. Okay, music ĩpina kĩndũ kya mbee. Yes. Na music nĩ business. Na ĩ challenges. O kawaida. Kĩndũ kya mbee, wĩambĩa music ũtena capital, yĩ vinya. Music ũtena capital. Na ũtena ĩsyĩtwa yĩ vinya. Syĩndũ isu no mpaka sya company. Capital na ĩsyĩtwa. Fame na capital. Capital. They must align. Paingwa nũngĩ. Syĩndũ isu syendaa. No wĩthe wĩna capital na ndwĩna ĩsyĩtwa. So, wĩ vandũ wĩzothi. No wĩthe wĩna ĩsyĩtwa na ndwĩna capital. Wĩthĩa vu. Ve ona possibility ya ũkĩle. Nũndũ nĩ ĩsyĩtwa nĩyo, ĩsyĩtwa nĩyo ĩseo mbee wa mbesa. Ĩsyĩtwa nĩyo ĩseo mbee wa mbesa. In music. Mbesa ti yĩ value mbee wa ĩsyĩtwa music. Lakini ĩsyĩtwa yĩ maana mbee wa mbesa. Ĩsyĩtwa yĩ nĩyetae mbesa, lakini mbesa ii yetae ĩsyĩtwa. Mbesa ii nĩsyetae ĩsyĩtwa, na nĩsyũkaa ikavika vandũ ikavika. Yeah. Aya, mũndũ enda kũkwatya, akwatya ata? Namba ya simũ nĩ 0701 379 853. Ĩsu nĩyo namba yakwa ya simũ. Ĩsu nĩyo matonya ũkwatya yo. Yeah. Direct. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, mbĩtĩkĩlya mũthenya wa ũmũnthĩ ũtumine kĩlungu kya nĩ kyalĩmana vau. Ndĩkwĩw'a nesa mũno. Kũmbĩtĩkĩlya mũthenya wa ũmũnthĩ ũtumine vau. Thank you so much nũndũ wa kũtwĩloela. Enough respect.